Maupay nga adlaw kalbayognon. Ako ang iyo Vice Mayor Rex Taguman. Welcome kamo sa atong programa nga Speak Up. Diin aton gipapasabot ang mga ordinansa sa simple nga klaro nga paagi para masabtan sa nga tanan. Maupay nga aga Vice, ngan maupay man nga aga sa aton nga tanan nga kalbayognon. Ako iyo SP Secretary Elena Manadayday Cortado. Salamat nga pernikam na mamati sa aton programa. Manaday, nanuman ini nga Ordinance Number 2006-36-106 nga kay nano importante ini sa aton syudad. Vice, ini nga ordinansa nag-aayo san pagbitay ngan pagbutang san streamers, tarpaulin, banderetas ngan iba pa nga temporary sign sa kalsada ngan publiko nga lugar sa Kalbayo. Ginbuhat ini base maging limpyo o hapsay ang aton mga kalsada. Mauinin aton nakikita nga mga streamers para sa negosyo, okasyon, yesta o events. Tama? Tama po, Vice. Sakop sini ang mga negosyo, grupo, organisasyon ngan bisan mga okasyon sugad san piyesta, relihiyoso o civic na aktibidad kung magbubutang san streamer o karatula sa pampubliko nga lugar. Nanong ba ang proseso antes magbutang sa streamer? Simple la, Vice. Antes magbitay san streamer, kinahanglan mag-apply anay san permit. Magpapasa san surat sa City Solid Waste Management Office ngan pagkatapos magbayad sa City Treasurer's Office. Katapos ang BPLO ang maghahatag san permit. May daman inibayad, tama? Oo, Vice. Pananglitan para sa streamer o banner, may dabayad nga 100 pesos para usa ka semana ngan may dugang nga bayad kung masubra pa. Para sa banderitas sa fiesta, lain liwat ang bayad, labi na kung barangay fiesta. May da pa mga lugar nga pwede labutangan at may daliwat diri pwede? May Vice. Pwede magbutang sa pribado nga lugar kung may permeso sa tag-iya, mga poste nga ginlalauman sa syudad para sa advertisement, bawbaw san kalsada basta diri ubos san 14 feet. Pero, diri gud pwede magbutang sa City Hall, Nihaga Park, Julio Cardinal Rosales Plaza, poste san kuryente o telepono, puno, tanom ngan traffic signs. Importante ini para diri maging peligroso kan diri maging masamok ang aton syudad. Tama, Vice. May daliwat ginbabawal nga sulod san streamer. Diri pwede ang malaway nga litrato o ang nag-iinganyo san panigarilyo. Manaday, karon taliwat para sa aton na mamati, nanugod ang sirot kung may pagkalapas kini nga ordinansa. Vice, klaro good ang Ordinance Number 2006-36-106 kung ang tawo o negosyo diri sumunod. Sa una nga pagtalapas, warning laanay. Tatanggalon dayon ang streamer, banner o karatula nga ginbutang nga waray permiso o sayop ang pwesto. Karag singon, ginabisuhan anay ang nagbutang base diri na mautro. Tama po. Pero sa ikaduha nga pagtalapas, mas bugat na ang penalidad. Kung negosyo o organisasyon ini, ang tag-iya o representante magbabayad sa multa nga 3,000 pesos ngan pwede pa prisuhon tubtub duha ka bulan o pareho, depende sa hukom. Diri la initiritaw, may dagud kabalyo ang diri pagsunod. Yes, Vice. Dugang pa, tatanggalon ang mga streamer o materyales nga ginbutang nga illegal. May da pa ba iba nga sitwasyon nga may multa? May da pa, Vice. Kung may tawo nga nagkuha o nagtanggal sa streamer nga diri iya o waray permiso, may da multa nga 500 pesos o kaprisuhan
san tubtog 30 ka adlaw o pareho gihapon. Sanglit diril ang nagbutang, ang ginbabantayan pati ang pagkuha o pagtanggal. Tama good advice. Usa pa, kun ang streamer diri ginalsa pagkatapos ang panahon nga nakabutang sa permit, ang city government ang magtatanggal nga diri na ibabalik ang materyales. Importante ini para malikyan ang hugaw, peligro, ng kasabot sa aton kalsada. Sanglit advice, mas maupay good nga mag-apply anay sang permit sumunod sa sukol, lugar ng oras base diri magbayad san multa. Mga kalbayog nun, simple lang ang mensahe. May permiso atis pagbutang, nga tanggalon dayon pagkatapos ng takna. Kung may pakiana, pwede man direkta sa City Hall base mahatagan san sakto na impormasyon. Salamat manadayday, ini na ordinansa diri la para manhadlok, para ini sa kaupayan sa gatanan. Salamat liwat vice. Padayon kita sa pag-maintainer sa limpyo ng hapsay na kalbayo. Ako po ang iyo Vice Mayor Rex Taguman para sa kalbayog nga malimpyo, hapsay, nga disiplinado. Padayon kita mag-aram, magpakiana, nga mag-speak up.